अगर तुमने मुंह खोला तो मैं तुम्हारी इस तलवार सहित यहीं भस्म कर दूंगा और वापस इस पेड़ पर लौट जाऊंगा। ठीक है बेताल। Vikram Richo ne nangkarju ateng pen nanglamvoi, nangkipi choklaplo. Vikram Richo puthot tomo chepatar thulolo nang tangte chokji bo. Chokji Betal. Karju kechenglo dei ho Vikram Richo. Kopi apotsi monit atum sarlamthe pen athak ke horpo horlang arlo ta nokso. Monit atum sarlamthe pen. Monit atum sarlamthe pen kipu damdam te nangthan tha Vikram Richo. Monit atum athak kemesenpo aning arlo kamatha heno dak titi. Monit atum athak kemesenpo aning arlo kamatha heno dak titi. Titi. Atum aphan kipudamlo ti Betal. Ahoklo Vikram, nangkipu ta. Betal Kadri nang nahok le dam sita ne nangridunvekji. Betal chinilo.